Góðan daginn, tala ég nú hátt svona? Já. Ég heiti Jóhanna Stefánsdóttir og 50 gift, 30 móðir og amma. Farsæl heimavinnandi húsmóðir. Það var geðlæknir sem ég var búin að vera hjá í einhver ár sem sagði þetta við mig. Að ég virka á hann sem farsæl heimavinnandi húsmóðir. Það sagði mér líka að það væri útilokað að ég væri með athyglisbrest. Því fólk með athyglisbrest gæti ekki mætt á réttum tíma og ég væri alltaf mætt 10-15 mínútur fyrir. Ég reyndi ekkert að útskýra fyrir honum hvers vegna ég kæmi alltaf tímalega til hans að mér finnist betra að vera búin að skanna staðinn í rólegheitum áður ég þyrfti að tala við hann. Reyndar sennilega hellingur sem ég hefði getað sagt honum en gerði ekki eins og ég hefði síst í mig öllu eins og fötunum mínum, skrifaði endalausa lista hvað ég þyrfti að gera og hvenar og auka lista hvernig ég ætlaði að gera hlutina. Að ég væri algjör auli í samskiptum og svolítið vitlaus stundum. Ok, fjandi oft, því ég var alltaf miskil eitthvað og fattaði ekki hvað fólk var að meina. Sem var í raunni frekast grítið, því flestu vildu meina að ég væri frekar klár. Þetta var þó rétt hjá manninum, ég væri heimavandi, hafði verið það í 20 ár, en ég var bara ekki sammála honum hversu farsæl ég væri. Ég hafði verið hjá öðrum geðlækni áður, leitaði til hans rúmu ári eftir ég misti fyrri manni minn úr krabba minni. Sálæknir greindi mig með kvíða og þunglindi vegna langvarandi álags og var það sama niðurstaða hjá þessum. Ég hafði verið á kvíðastillandi, svefnlyfjum og þunglindislyfjum en hafði samt reglulega hætt á þunglindislyfjunum því mér fannstu virkað sem byrja með en verða síðan hálfgagnlaus. Ég hafði kynnst manninn mínum 19 ára og giftum við okkur 3 ára og seinna. Ég eignaðist 2 börn á næstu 3 árum fyrir ekki þar. Og þar sem maðurinn minn var sjómaður og börnin þurftu aðeins meira utanumhald en gengur að gerist, það var það úr að ég erði heimavinnandi, svona fyrstum sinn allafana. Ég hitti fyrsta sérfræðingin, þroskaþjálfa, með stelpuna þegar hún var 2.5. Hún virtist alltaf að verða sein til máls, talaði ekki nema cirka 20 orð og þó voru flest heimatilbúin nema nei, þess að hún hátt og snjallt. Á næstu árum bættust við hinir ýmsu sérfræðingar fyrir bæði börnin. Talmeinafræðingar, barnalæknir, barnageðlæknir, göngudeild BUGL fyrir stelpuna og síðan einhver haugur af sálfræðingum. Pröfuðum líka listmeðferð. Voru bæði komið ADHD-greiningu en lyfjameðferð skilaði takmörkuðum árangri. Innlögn á BUGL fyrir strákinn og í framhaldinu tilvísun og greiningastöðina þar sem hann fékk loksins einhverju greiningu 14 ára gamall. Fyrstum dæmigerða einhverju en því var síðan breytt í ódæmigerða þegar við fórum ári seinna inn á einhverju sviðið í frekari greiningu. Ég hef oft heyrt sögur að því þegar foreldrar koma í einhverju greiningu með barnið sitt. Að yfirleitt pappinn sjái sig í spurningunum og átti sig á því að hann eða hún sé á rófinu. Það var ekki þannig á mér. Ég svaraði reyndar full oft að mér fannst þau gerir þetta bæði þegar ég var spurðið með einhverja ákveðna hegðun og einstaka sinnum, við gerum þetta öll. Mér fannst reyndar spurningin hvernig bregst hann við eða breyti ykkur á heimilinu pínum fyndin því ég breytti aldrei neinu. Hafði keft íbúðina 8 árum áður og aldrei séð ástæði þess að breyta uppröðinu neinu. Það tók mig í raun langan tíma að tengja mig við róið og þá var ég farin að átta mig þegar ég var hjá þessum geðlækni, þessum sem fannst ég svo farsæl, þá hvarflaði ekki að mér að spyrja hann út í það. Ég hafði það svo af fyrir rest að fara út á vinnumarkaðinn, fékk 50% starf á ekkert allt of stóru vinnustað. Ég náði rúmu ári áður ég breddi fullkomlega úr mér og endaði í innlögn á geðdeild. Var þar í viku og fór síðan í hammeðferð á teig, göngudeild geðdeildar. Þar reyndist mér reyndar mitt mesta happ því þar hitti ég sálfræðinga, þann fyrri í innlögninni og svo teig sem báða spurði mig að því sama, hvort ég vissi hvað Asperger-syndróm væri. Ég fékk svo loks greiningu á einhverjófi 44 ára gömul, 5 árum og eftir eldurstráknum en 2 árum og undan þeim yngsta, en hann var 9 ára þegar maður greindu með dæmigerða einhverju. Ég hef mikið hugsa það síðan að við vorum á greiningastöðinni, hvort að það gæti verið að stelpan væri líka á rófinu. Þetta virtist eiga svo við hana mörgu leiti. En þar sem hún var rétt að verða 18 ára, þá voru möguleikar hennar að fá greiningu nánast einhver. Að ég vissi. Og þrátt fyrir endurteknar heimsóknir á bráðamóttöku, geðdeildar, safna greiningum eins og ADHD, kvíði, þunglindi, borderline personality disorder og fleira,
Það var ekki fyrr en hjá sálfræðingi sem hún hitti í starfsendurhæfingu að henni var ráðlagt að panta tíma í einhverju greiningu hjá Laufey Gunnarsdóttir. Ég ræddi þetta við hann um daginn og hún loks búin að taka ákvörðun, búin að panta tíma og vill fá það hreint. Eftir 25 ára sögum erfileika þá fær hún allavega einhverja niðurstöðu og hver sem svo niðurstað verður, þá verður hún vafalaust farsælli fyrir vikið. Það var ég að minnsta kosti.